Chuala tu, tha fhios, Margie Dan, an turas a chnàmhaich aig Caban Gof. Seadh, dè bh' ann? Chaill e dhan Towns, Caban Gof, 's fhuair e dà bhochd lìon. Agus chuimhnich e gur e feasgar Nollaig a bh' ann, 's gum feumadh e a dhol gu èisteachd. Chaidh e 's chuir e na bochdainn a-staigh fon steps, chaidh e a-staigh, 's e, dè seòrsa sagart a bh' ann. Ach ge bith dè sagart a bh' ann, rinn e èisteachd, chaidh e a-mach, chaidh e a choimhead, 's bha fear dha na bochdainn lìon air a ghoid. Bha an t-anam às a' chùrsa a-muigh. Thuirt, thàinig an sagart a-mach, 's thuirt e ris, "A bhèist, an robh thu èisteachd a dhèanamh, 's thu a' dol gu comain, 's an t-anam às a' chùrsa, dè tha ceàrr?" "Uill, nuair a thàinig mi, bha dà chuairt a dhìon agam," thuirt e, "'s chuir mi a-staigh fon step e, 's chan eil ann ach aon fhear." Agus, o, sin tuilleadh is dona, thuirt an sagart. "A mheur an diabhail," thuirt e, "'s e Caitlig, 's e Pròstanach a bh' ann." "Ciamar a tha thu a' dèanamh sin a-mach?" thuirt an sagart. "Am b' e Caitlig a bhiodh ann, thug e leis an dithis." Yeah. Bha an stòiridh agam mun a' bhana-Phròstanach a bha a' fuireach ann, a bha mi a' creidsinn gun robh i anns a' Cheàrnaidh sin an àiteigin, agus cha robh, bha i leatha fhèin, agus 's e an aon bhall-slàinte a bh' aice, 's e aon mhart a bh' aice, agus dh'fhàs am mart tinn. Bheil an stòiridh sin agaibhse? Chuala mi. Bha rud ann mu dheidhinn, fhad 's a bhios tu beò, bidh beò, mura bi, bidh agad. 'S e, thàinig, chàil i sagart gu tighinn. Gus am mart a bheannachadh. 'S e, cò bh' innte, a bheil fhios agad? Chan eil fhios agam cò bh' innte. Agus thuirt i, thuirt an sagart, thuirt i ris an t-sagart, "Chan eil agam ach an aon mhart, tha mi bochd, bu toil leam gum biodh i beò." Agus chaidh an sagart a-null san taigh-coisrigte agus chrath e an taigh-coisrigte oirre is thuirt e, "Ma bhios tu beò, bidh, mura bi, bidh marbh." Seadh. Tha fhios gun cuala sibh an naidheachd air a' mhinistear 's an t-sagart. Cha chuala. Bha sagart, bha fear aige, sgeallag aige ag obair. Bha mart aige, 's bha tarbh aig a' mhinistear. Thuirt e ris an sgeallag a dhol a-null 's an tarbh fhaighinn, sgeallag a-null 's fhuair e, chuir e a-staigh san t-stàll an oidhche sin. Chaidh an sgeallag a-mach, bha fasan aige, nuair a bhiodh e a' falbh às an t-stàll, an taigh-coisrigte a chrath. Thug e leis am botal a bha seo 's chrath e. Thug an tarbh aon bhìoch gus leum 's chaidh e a-mach no thaobh an bhuilding 's thog e rithe, bha e a' leum na feansachan a-null 's thuirt e, "Bha fhios agam fhìn gur e strìopach de Phròstanach a bh' annad, nuair a chaidh mi an taigh-coisrigte ort, 's e turpentine a thug esan leis, chaidh e an tòn." Bha dùil gun do chuir e an donas às an tarbh. Yeah. An robh na Pròstanaich pailt mun cuairt air seo? Cha robh. Cha robh glè fhaicinn ann. Bha iad gann. Bha. Air an North East, tha poidhle dhiubh ann. Feumaidh, yeah.